17th of the first run for Kristinn Björnsson. A relatively unknown racer until now. A couple of results on the Europa Cup Tour. That's the B circuit last season. The Icelandic racers have been training with the likes of Mika Marilla, the Finnish national team. This is good, solid skiing from Björnsson. And the edges gripping and biting well on the ice. 0.86 quicker. Iceland has never ever achieved World Cup points, never mind a podium placing. To be honest, I'm not even sure whether Iceland can pick up Eurosport, but if you can, cheer with us, because Björnsson's going to take the lead. Smooth, effective turns towards the end. Björnsson powering home 1:40.42. This will be the biggest upset of this competition so far. Kristinn Björnsson, 1.11 seconds. A completely unknown racer, unknown quantity. Well, at the end of the day, there'll be many journalists clambering for the telephone, trying to get information on this youngster. There's so little available. The Olympic slalom champion was the 8th quickest runner off the first run, Austria's Thomas Stangersinger. One of the real experts of the steep, icy piste. Surely now Stangersinger can answer to this young Icelandic racer who has put the bright lights, the nerves, and all the pressure of the World Cup behind her. He's taken his shot and he's still in control, but it may now be over. The dream may be stopped by Stangersinger. 0.52 of a second quicker at halfway. Runner-up in the slalom tour standings of last season to Thomas Sikora, who is the quickest man after the first run and is still to challenge. Austria look to stop the dream of Iceland. Stangersinger powers into the finish. The target time of 1:39.31 looks to be bettered by the Olympic champion. Skating into the line. Stangersinger's inside by just, and I say just, a tenth of a second. Stangersinger has top position. 6 runners remain. Björnsson of Iceland now second. Hans-Peter Barras of Norway third. The attacking Vikings continue their challenge. Finn Jager, the 1992 Olympic slalom champion. A man that is, for me, the master of transition from steep to flat. Nice and tight on the turn here, holding the edges well. Switch of equipment for Jager this season from Yamaha to the Salomon team. But still has to find half a second. Watch him now. He senses that the piste is changing. He senses that it's getting a little easier. The gate's a little more open and inviting. And this is where Jager has the ability to find half a second. Pushing very hard coming into the finish. Really aggressive now. He's left his challenge late, but it may be enough here. 1:39.21. The attacking Vikings looking to take top position again. Jager scampers in, just misses it. 0.13 down, goes into third position. Stangersinger still holding on to top spots. The defending World Cup champion. 7 victories last season, looking to make it number 8 and win the opener here today in Park City. Looking to deny his great friend, but at this particular moment, arch rival Thomas Stangersinger. Sikora looks a little nervous, unsettled. A mistake there, but a very quick recovery. Oh, and another forced error. Sikora's in trouble. He's out. It's gone. Sikora throws it away. Stangersinger wins the psychological war. The Olympic champion wins the opening slalom of the season. Disappointment for Sikora, looking uneasy from the moment he pushed out of the starting gate. Let's take a look again in slow motion. Trapped on the inside ski. The posture had gone. The left arm was clearly behind the upper body. They should always be in front. And the news is that this has been one of the surprise one. Björnsson again is a racer with the ability of doing just that. This is Kristinn Björnsson of Iceland, the man who was second in Park City, the opening slalom of the season. A very talented young racer. It's so good to see Iceland, one of the smaller ski race nations, challenging the world's elite. Now let's see if Björnsson can challenge Alberto Tomba. Yes, he can. 0.41 of a second. Kristinn Björnsson, who's yet to repeat that fine performance of Park City, could do it here in Schladming. This is the type of piste that will suit this
very talented Icelandic skier's style and technique. 46.03, a little mistake. 2,5 sekúndu eftir hjá Íþróttamann og þá það Kristinn Björnsson. Já, hann 25 ára eins og svo margir af þessum strákum sem að láta að sér kveða í brekkunum núna. Og Kristinn fer kröftulega á stað og það engin vandræði á honum. Góð byrjun hjá honum. Við fylgjum grannt með millitímanum núna. Við vitum hvað Kristinn getur, hann getur skíðað eins og fyrir allra bestu, það fer ekkert á millimála. Kannski farið full hratt stundum. Góðan milltíma. Já, 0,5 á eftir, þetta langbesti millitími sem við höfum séð lengi í brautinni. 25.03. Og... Já. Kemur hann í erfið að kalla það? Já, gleymum ekki að Tomba var... Í basli þarna. Já, í basli þarna neðst. Misli tíma þar. Og hér kemur hann 46, 7, 8, 7. sæti. Sekúnda á eftir. Frábært hjá Kristinn Björnssoni. 1,02 á eftir Tómasi Stangalsinger. Kristinn Björnsson sá aldeilis með í slagnum núna. 1 sekúndu á eftir. Það verður spennandi seinni ferð. Og þetta var klárlega löglegt. Ekkert hlið á milli skíða núna. Þetta var aðmál. Hann með mörg tromp á hendi fyrir seinna ferðina. Alveg hreint. Ég leist ekki alveg á að hann í lokin, hann gerði þetta listaverk. Mjög vel, mjög vel. Andrej Miklavč frá Sloveníu með 7. besta tíman í fyrirferð. Nú næsti maður á eftir Miklavč Kristinn Björnsson og haldið ykkur nú fast. Nú má enginn fara að sækja fyrir kaffi. Þegar Kristinn næstur. Andrej Miklavč á 49,27. Hann var 0,3 á eftir Kristinni. Og hann úr leik. Þetta nú ekki, við skulum nú ekki vona, við skulum nú ekki nálast aftan af veginn, þá farið tveir hér í röð út úr. Og ekki. Þetta nú hættan. Símond og Miklavč úr leik og það þýðir að norðmannurinn ennþá fyrstur og það eru 5 eftir og Kristinn okkar Björnsson þar á meðal, hann næstur. Og þjóðverjinn Vogel sem var 16. eftir fyrirferðina, hann ennþá í öðru sæti. Kristinn Björnsson, gjörðu svo vel. 48.99. Jæja Kristinn, það eru mjög raunhæfir möguleikar að komast á palli. Hann á góðri ferð. Það eiginlega þorði ekki að segja neitt núna. Þorðu þú að segja eitthvað, Jónas? Nei. Það gerir þetta vel. Þetta flott. Fullri ferð. Og vitum við kræktan eða kræktan ekki? Nei. Nei, hann krækta ekkert. Það er ekki enga vitleysu. Og 1.30. Og nú styttist í þessu, 1.39, Kristinn Björnsson og hér kemur einn nálina og í markið 1.38.91, hann fyrstur, 0,4 á undan, 0,4 á undan Burós og hann að fara mjög svipað að seinni ferð og já, gjörðu svo vel. Hann á palli. Þarna heilsa þjóðinni, hann á palli? Það á palli. Það eru 4 eftir. Jónas Geir, nú skulum ég ætla að halda mig fast hérna í borðið. 85 var hans tími eftir fyrirferðina, 48.85, Kristinn Björnsson 48.99. Það 0,14 sekundur, 0,14 sekundur sem að Kósir hafði á Kristinn. En það þó til að taka að Kósir ekkert mjög sterkur undir pressu, hann hefur bilað á öllum mótunum til þessa. Hann búinn að tapa þessum tíma og gott betur, 0,18 á eftir og hann hafði 0,15 þannig að hann var komið þarna, visti þarna 0,3 sekundur á fyrsta kaflanum og ég held að bæti þetta ekkert. Júra Kósir frá Sloveníu. Þetta ólympíuverðlauna maður. Mikið að verðist þess að fyrsti fyrir Sloveníu. Hann 50! Hann 50, Kristinn Björnsson, segi og skrifa, hann komin á pall. Hann komin á pall, hann öruggur með 3. sæti. Kristinn Björnsson, öruggur með 3. sæti.
Já, þeir eru byrjaðir óslund til hæmingju. Kristinn Björnsson. Það var komið að því að okkar maður undirstrikaði styrk sinn. Þá er það Alberto Tomba. Honum þekktist á í lok fyrri ferða, var með geysilega góðan tíma fyrst. Hann var á 48. Nei! Hann er búinn! Ég ætla nú ekki að hlakka yfir þessum meistara. Það er of mikil virðing fyrir honum borin til þess. En þetta getur líka komið fyrir það bestu. Og þetta kemur fyrir það aðra. Sjáu þið. Kristinn Björnsson er öruggur með annarsæti. Sjáu þið. Þarna krækir hann bara, þriðja, fjórða hliði. Já, hann vissi sig upp. Jæja, hann vann í slappming, Alberto. Þetta herðir hann fyrir Ólympíuleikana. Og það er blakta hægt og rólega íslensku fánarnir í þessum stóra aðdáendahópi, sjáu þið. Þetta er geysilega þýðingu fyrir Kristinn fyrir Ólympíuleikana. Hann færist svo mikið framar á ráðsliðsvæðinu. Þetta getur skipt höfuðmáli. Hvar er hann núna? Hann myndi starta númer 23 minnum. Thomas Stangarsinger frá Austurríki er sekundu og 200 betur á undan Kristinn Björnssoni fyrir þessi síðustu ferð. Ólympíumeistarinn frá 1994. Hann hefur sigrað 5 sinnum á Heimsbikarmóti. Er hann hér að taka 7. sigur sinn? Hann sigraði hér í Veisonás 1993 fyrir 5 árum. Hann sigraði í Park City. Hann vann Kristinn þar. Eini maðurinn sem náði betri tíma samanlagt en Kristinn í Park City á fyrsta Heimsbikarmóti vetrarins í Svíi. Og hann var 3. í Kranska Gora. Hér er hann 0,8 á undan. Hann er búinn að tapa 4 úr sekundu. Nú sjáum við hvað gerist á seinni hlutanum. Thomas Stangarsinger er stórkostlegur skíðamaður og hefur margsannað það. Og Austurríkismönnum hefur gengið allt í haginn í brekkunum í vetur. En hann hægir á sér hér. Spurningin er, hvað gerist? 1.35, 6, 7, 8... Nei, hann er fyrstur. 0,79, hann hélt þessu glæsilega. Thomas Stangarsinger sigrar á þessu móti hér í Veisonás í Sviss. En númer 2 er Kristinn Björnsson og sjáu því hann kemur þarna og óskar Stangarsinger til hamingju. Stangarsinger vinnur þarna 7. líklega 7. heimsbikar titil sinn. Heimsbikarmóti sem hann vinnur á ferlinum. Og næla sér í þau stig sem hann þarf til þess að halda sér í fyrsta rásóti. Kom igen nu. Og hér er Kristinn Björnsson, hann er tilbúinn. 15 keppendur farnir niður í seinni umferðinni. Nú hefst síðara hlutin og Kristinn Björnsson er tilbúinn. Og hér fer hann að stað. Aðeins 500 hluta á því góðu. Já, það er von Brüningen sem er með besta tíman núna og Kristinn keyrir þetta. Mikilli skynsemi, hann er ekki að taka neina sjensa. En brautin er farin að grafast. Þetta er orðið mjög erfiðar aðstæður, mjög erfiðar. Ó, þarna var hann tæpur. Og við fáum brátt millitíman 1.86, 1.57. Hann er búinn að bæta tíman hans. Hann er örlítið búinn að skríða fram úr honum. Og hann er kvartur ákaft. Og hér kemur hann í neðri hlutabrautarinnar. Komdu nú alla leið fyrir okkur. Já, koma svo. Þetta er að takast. Nær hann besta tímanum. Hér kemur Kristinn og hann kemur í marki 1.44.56. Já, það er laglegt. 1.44.56. Þetta er besti tíminn, en það eru margir sem eiga eftir að fara núna sem hann gætu sett strikreikningin. Þetta var mikill léttir. Rosalega var þetta ánægilegt. Really want to see is a nice hard piece. Fair for everyone. You can start later on in the field and really pull up. Get inside that top 30. It's so crucial to get a second run. Now Kristinn Björnsson from Iceland. 2 second place finishes last season, but very, very erratic on his form.
problems making a finish so far this season. And 0.64 down for the Icelandic skier. Few ski areas up in Iceland, and only some of my teammates have gone up to race there. I never got the chance to go, and I was really disappointed with that. Nice to ski over in Iceland, and Björnsson has grown up there, and good to see him on the World Cup, but it's good to see him doing a little bit better. 1.07 down. Hopefully he will be in touch for the second run. Well, next up, Thomas Grant.